Kardom don mali. Election abang ke pini penap lo sitame alanglitum abang mei meeting abang ahir pangtangrak pangtangrak a-meeting pado lo. Along tinong pusitame di lam kethan abang lake jume sensen lo, anuttin a-party atum pusitame. Sitame lapu ilitum CM abang lithumu chot lam kethan abang. Lam kethan abang lithumu chot lapen ke lam kethan lapen ke hala kachingthur amo development abang ingtonponpe along tin a-meeting along ta development lapu abang. Sitame ko-an tong development ne, nangli sitame chinine, neli sitame chinine. Dak Hidipi along pu non malom meeting kedo. Alangli hadak lam kaningje a-video abang lang-ik chom tha. Ajahak atum kelang longtangpo, mane komane komane atum lang longle lang pulote hedi lang-ik chom tha ta. Nangji April niphai sirkep arni nangtum ador kesonai a-vote pidong arjan along vote pi pen Surjya Rongphar aphan pehai nang. Double kali, triple lo nangke. MAC, EM, MLA kali ma kalang. Pen nangkepi, nangkepijir an scheme an tame nangkepale-etji aphan, lapen nangtum arong rup nangpele-etji aphan nelitum kam klemponpo pusi lamchak nangpilo don mali atum atum. Sirkep arni nangtum ador kesonai a-vote pidong arjan along vote pi pen Surjya Rongphar aphan pehailo pulote Borjan a-constituency angkang along atok ano kachingthur asai angdeng ningkan isi angbong nanglitum ketheklongji, nanglitum sinsap theklongvekpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo. Nelitum chelangpet pen ladak Borjan a-constituency nangtum ason ason kachingthur asai angdeng pen chenglok, nangtum akejoi pen kipi kapijir a-scheme an tame Surjya Rongphar akehai neli MP akehai pen chelangpet pen isi isi pen kapachunji aphan nelitum bor-iponpo pusi pini alamchak nangpilo don mali atum atum. Labangso video samsame alangli ningjeponlo, thanponlo, non itip jongsi BJP aphan pahailo pulote hedi nangkachingthur ason kelongle an ason sitame palong lapu ta. Labangso arong along kopisi kelong, kopisi kelongle ma prapjin pen klemponpo lapen ke, keklem pabeng hoi akam sitame patangpon lapu tho alangli kaningjepon. Lasi alangli nanglitum sitame theklonglo mati di, along tin a-meeting along sitame development piklo. Oh, development piklo, chingthur piklo Karbi Anglong ke. Ali ta mepiklo, tovar ta mepiklo ta. Lasi ko-ansi kemeret ma, ako non isi a-videos lang-ik thu nang. Labangso videos ketheklong pen ko-ansi development me ma itum thekpon longpo tha, langpon chom tha. Itum aphan tovar sarok aphansi, alang o. Ne tiri gari te tip hi, ta ne, koson lo. Inggo tiri gari. Te tiri gari kano? 1000. Te man meeting hini te. Nga MP, kopilo, CM van hini. Te man meeting te. Te kai kai, to, koson lo pupo, to Honda lon chok, to thano, ne ke, ne chobon ke thekthe lang ho. Man, khang chenong mo. Ke CM nangpoi ke to kai kai mane kopi pi ma ke nai ke hedi. To luti, to luti ke. Along abang ke ye la Muriap di. First ke CM Laher. Laher arong pensi mane CM program aphan gari khangdunlo. Hum throk gari abang khangcheklo. Masi ihum pen suri si pine pusi. Non nai pudut. Arong pen cheparai lo, mane non ni CM program ladak Muriap along paman lo. Mane laso apotsi latum abang ke amethang kedamtang apor kopi apotsi election vote thapthedet mata laso atovar kelongle apotlo tangho. Lasi la non abang ta laso atovar amethang si jongjong amethang rong pensi kachobonai. Amatsi rong rong pen chobonai lo, mane meeting kevang ta, netum ke vangji meeting ta nangdunji, lapen vote ta thapji meeting ta netum vangji bonta me netum ke rong pen kachoparai, rong asar pen netum kachoparai, methang jongjong si kachihut pon ajoksi ihum agari pen suri si ke aphai nangpi nang pusi netum agent aphan ke non abang ke lam nangpalelo, pen meeting ke nangpupo apor lo, chengpupo apor tame rong aso gari hum throk pasangsi non ladak rat pen ladak si dophrong lo. Lasi labangso amon abang ke la rong atum ke nang tame non abang meeting ke apor lo pusi netum abang ke netum methang poisa abang ke non pipo ihum pen kano tini gari suri si, ihum pen suri si. Ihum pen suri non si. Piponpo lasi, itum kethe keding, Karbi Anglong kethe keding atum setame. Oh, labang. Tovar abang un ane kipi kepe api aphansi netum ahin pen ta chiningrilo. To nangli nong ano bilang ke change, kapang kita blok budi ha. Nang ini abi pada kan mang. San, so kavi. Tu kavi gari mo. Te, katu le kavi gari mo. Te ar gari mo. Te katu le le gari mo. Le gari. So gari mo. Oh. Te. Oh, san gari mo. Ini tini yang mana mo? Ini inru beli. Oh, hana gari anu than ta. Sino vi gari. Am gari re din. San tili ya. Te sino vi. Halabangso video song nanglitum thek ponlonglo. Ilitum a CM arnivang ta development hangkonglo. Sitame labangso video along itum ketheklong rong aso atum nangkachethandun ateng pulote amethang rong pen tangka chirungsi labangso tovar ke kaselam tang. Lasi non la meeting kedamji atum aphan pusitame gari khangdun cheklo. Gari hum pen suri sisi ma suri throk tang. Ma tekanglo, nanglitum ma theklonglo mati di, poisa tekanglo, poisa ke hisap jor laplo tekang. Athe meeting edun nangkokji rong aso atum aphan ke bai nangkokji mati di. Amatsi poisa bang tekanglo, meeting edolong nangji mati di. Lasi ilitum kachini dam nangji bang lahelo. Tovar ta mepik piklo. Lapen Karbi Anglong atok anu ta pu alangli kaiketa hangkong. Sitame koson development koson tovar kemelone rong asor ke bang ke amethang apoisa pen chirungsi tovar kabonai pon pu. Lake klardak alamsi alanglitum pachini ponlo. Lasi ilitum kachini dam nangji bang ke lahelo don marli atum. Lasi la tavo narai rai bang ke mesenpo tahailo, mesenpo. Sitame abisi koi ho inglong atok atovar bangsi abisi koi kaheno la. Halapu bang ke lele dopiklang ma pu neli kamatha dam ateng pulote adin ke neli sitame damlongle sitame rong aso atum nangkachethandun mate la meeting kedam atum along pusitame nangchethandun ateng kethekdun long ateng puthe di ledamdelang ma pu. Te ko-an tong keledamde lake ilitum CM si chinipo, CM sir si chinipo lake. Rat atum along kopi akesung si kachechak nang ma, kopi akesung si kachechak nangne ma lake itum CM si chinilo. Lasi, hala neli pudamji, mate ilitum kachini nangji ke lapu helo. Alanglitum meeting dam ahut ke rong asor ko-an ma tangka hang pusitame pi tekangdet titi. Kopi apotsi kepi tekangdet ma pute alanglitum meeting kedo nangji mati di, meeting kedovek nangji. Alanglitum rong aso atum aphan ke lam kethanvek nangji. Chobai alam no, ahok alam no, alanglitum tekangvekji. Padok tekang nangvekji. Kali pute alanglitum ke vote kelongledetji mati di. Vote pak ajoine don marli atum tangka ko-an ma thokdet aja. Sitame mo la election nangsi kejutlo pute itum chohang jeng. Sitame ilitum aphan mek pen ta nanglang ponpipe ajahak atum ke. Neli anuttin abangphu aphan pu ponpe ajahak ajahak atum do. Monit ma rek ta itum aphan nangtin ponpe. Komatlo ne la komatlo ne itum aphan nangtin ponpe. Sitame non la election apor ma di poisa kahajik thu ke hedi itum thekdam long anuttin asong aphan pusitame. Chinine pin asa amonit aphan sitame chinilo halaso ke. Amek ave atum aphan pusitame dikang halaso ahut ke alanglitum ke ridampo. Konatsi kedo ma pu. Nangri nangri sitame alangtum vote pajokpo alanglitum aphan. Sitame don marli atum, ilitum kenangji ahut alanglitum aphan itum ji marli isi angtong chibi sitame itum aphan nangchinine. Nangchinine alam kopima labangso video si itum theklongde, alam pen neli paklang ponlo mati di. Amethang apocket pensi tovar acheselam pute nangtum mathatha. Labangsi kaike meeting along itum kachinghon nai CM abang ketahang pon konglo, development piklo, tovar ta mepik piklo pu lasi. Ko-an tong ka development lone, ko-an tong tovar keme abang le chini amdedetlo, lake nanglitum si rat atum si chinipo. Sitame halabangso arong along ke ledamdelang pusi kachethanpo. Jinso meme. Ilitum Karbi Anglong atok anu kedo atum aphan di jinso meme kelang anta imek kri jangring don marli atum. Anuttin asong sitame alanglitum aphan padok palang pen vote papipo, mo haidet apor pote alanglitum aphan kelang pangkrevi asonsi itum thekdamlo. Kethekdam longtang anta. Lasi isi alam, mate isi kachini nangji akethe keding itum pusitame, alanglitum mei meeting along lamchak ateng pen chopapleng isi keme along tin adim pusitame, rong aso aphan chongthui pon nangne, inglong aso atum aphan chongthui pon nangne. Mesen mesen atum alam kethan, labangso alam kethan ateng pen ilitum papleng pon thor nangji. Anu pote madu party aphan pusitame rat atum aning chingsam. Lasi neli labangso video sang sitame than ponji, ilitum amonit si kapangthek nangji, labangso non ador keso vote kejok ke ilitum amonit si kapangthek nangji lapen ke amonit aphan lang pame si ilitum aparty le kelang nangji, ili amonit aphan si kapangthek nangji. Komat amonit si itum aphan nangkanghon thekji ma, ko labangso amonit si itum aphan nangkanghon pon thekji ma, lasi lang pon nangji. Chinilo alam lo lake ilitum aphan ke lahelo nangkanghon ponji, nangkanghon ponpe mate ilitum Karbi Anglong arat aphan nangkelang ponji, nangkelang ponpe ta lahelo pu itum chinilo pensi itum vote pi pon nangji. Athe non dobom asorkar nangtum thek amlonglo. Kethe kedo aphan ke latum ke ticket pi ponpe. Hala kene kevanji atum aphan si itum ticket ta pi ponji. Kene kene kevan atum aphan si ticket ta pi pon. Theklonglo mati di anuttin aphan pusitame. Chipulo pulote itum Karbi jangse chele rao ati. Sitame hedi, lahai lahai a videos ketheklong ateng nokte ining ron ho. Non ason son alanglitum kachethandun. Emethang atangka pensi rong chirung pensi tovar achoselam ba halason kachobonai pute di karjulong pen hedi ining aduk dokok titi. Ilitum Karbi Anglong along ke anu kaprek ajati mate anu kaprek akengsang aso ke kethe nangchechelo, methang Karbi lo. Alangli pusitame mei meeting along tame chethan pon konglo, rat tame thekdaklo. Chingthurpiklo, chingthurpiklo. Bonsitame ketangte adim dolang, kelele adim dolang. Kele tong thekthedetlo ne, kopine la kachinidetlo ma apor si nangthanpo. Ko-an tong apor kedo nanglang ne kele nangji aphan, kele tang alanglitum la meeting along kaningje pon ateng pulote kelele adim anta pale lapu si pu he. Tame lake ma apor si nangthanpo, ko-an nang kele pon ne. Jo lasi. Kadokave aphanta nanglitum aphanta neli choningrilo, labangso election nanglitum ardi pi pontu, amonit abangphu aphan lang pame le jok pontu. Neli pusitame lasonlo, neli ning arlo chesiklo, komat aphan si kejok ponji ma lake, mo apor neli sitame nangchethanpo. Kadokave aphanta do methang me kardom.